Aduh, Jakarta keras banget, lembek dikit hancur. Mana gua dagang di jalanan di Ubur Kantip, paksa deh gua nih ah, jualan di gang. Mana perut lapar banget ini, mana lagi bisa disuruh apa ya, gua mau tinggal juga saya. Takut diambil orang ini dagangan. Si bapak preman preman. Oh, si bapak bak. Kenapa? Kenapa ya? Apa ya? Tolongin gua, Tolongin. Beli makanan. Beli makanan. Yang bergizi, Yang bergizi. yang empat sehat, lima sempurna. Ah, Mana duitnya? Tenang. Nih, goceng. Goceng. Ya udah lu sana pergi, pokoknya yang enak-enak. Yang enak-enak nih. Ya, ya, yang bergizi ya. Ya udah, siap dah. Buset, goceng. Makanan bergizi, apaan makanan bergizi? Bergigi iya. Eh deh, lama amat ya, gua udah lapar banget nih. Ah. Kang, ini dia makan iya nih. siangnya. Maaf ya lama nunggu. Bukan bersemangat Ah, ya. udah, ya. Makasih ya. Oke. Aduh, akhirnya makan siang juga gua. Eh, makan, makan, makan. Lah, coba itu. Kucing gua itu kagak doyan ini. Ikan, ayam, telur. Wah, salah gua nyuruh PA. Kurang PA gua suruh. Wah, makan juga dah. Ah. Udah lapar.